Xin chào, xin chào cả nhà nhé. Chào cả nhà trong YouTube. Và hôm nay mình xin nói một tí về vấn đề mà chúng ta ủng hộ nhau trong YouTube nhé. Các bạn thông cảm cho mình, mình xin phép nói. Mà mình cảm ơn rất là nhiều, cảm ơn các bạn rất là nhiều mà thời gian qua các bạn cũng ủng hộ kênh mình. Đấy. Ủng hộ kênh mình mà mình cảm ơn nhiều. Nhưng mà hôm nay mình xin phép nói một tí về vấn đề mà chúng ta ủng hộ nhau thôi. Nhưng mà chúng ta phải làm như thế nào mà kênh mới không xuống nhé các bạn. Đấy. Có nhiều bạn, có nhiều bạn biết nhiều hơn mình rồi. Nhưng mà có một số bạn cũng chưa biết, hoặc có một số bạn biết rồi nhưng mà có tình làm cũng có. Nhưng mà mình đừng làm như vậy, chúng ta cùng nhau đồng hành để làm ăn mà chúng ta đừng mà làm như vậy. Đấy. Hôm qua cho đến hôm nay, tới hôm nay là kênh của mình là xuống, đấy, xuống kênh đến 200 người luôn. Nhưng mà không phải mình xuống thôi. Đấy. Có mấy bạn cũng xuống, nhưng mà không sao cả các bạn. Cái này là không phải là các bạn hủy mình, hoặc mình hủy các bạn. Cái này là tại mình làm không theo luật pháp, là YouTube hủy. YouTube hủy những người mà nó xem mà nó đăng ký mà nó không xem á. YouTube á, YouTube hủy những người này thôi, YouTube không cho phép những người này đăng ký cho mình hoặc đấy. Là YouTube mới lấy những người này hủy đi. Nhưng mà các bạn đừng làm như vậy rồi. Đấy. Không sao cả. Chúng ta rút kinh nghiệm thôi. Rút kinh nghiệm mà chúng ta hãy tiếp tục đồng hành. Đấy. Đồng hành cùng nhau bước lên mà để thành công nhé các bạn. Đấy. Mà nếu mà các bạn không muốn ủng hộ người khác thì mình khỏi luôn. Bấm cái chỗ đăng ký đó cũng không có tác dụng gì đâu mà. Đấy, bấm cái chỗ đăng ký đó cũng không có tác dụng gì. Là mình không muốn ủng hộ thì mình khỏi luôn thôi. Mình bấm chỗ đó làm gì? Đấy, tôi là tôi không bao giờ bấm chỗ đó luôn cả. Tôi chỉ xem video đàng hoàng 3 phút. Đấy, mình xem 3 phút là nhiều nhất, là mình xem 2 phút rưỡi hoặc 3 phút rưỡi. Đấy, là mình mới đăng ký cho các bạn nhé, mình không phải bấm đăng ký luôn cả. Nếu mà mình làm như vậy mình khỏi. Đấy. Mà mình làm gì phải làm đàng hoàng, thật lòng, theo luật pháp là mình làm như vậy mới thành công được. Đó. Nếu mà mình chỉ bấm chỗ đăng ký thôi, mình không ấy, mình không xem video là mình làm ảnh hưởng với người khác, với bạn bè thôi, là mình không phải là ủng hộ bạn bè để thành công với mình, không phải mình thành công với bạn bè đâu. Mình làm như vậy thì mình đừng mà bấm cho bạn nhé. Đấy. Nhưng mà mình không bấm thì cũng không sao. Nhưng mà mình thử nghĩ xem. Mình thử nghĩ xem, nếu mà không có các bạn thì mình có thành công được không? Nếu mà không có mình ủng hộ các bạn thì các bạn có thành công được không? Đấy, mình thử nghĩ lại như vậy xem. Đấy, muốn thành công thì chúng ta phải cùng nhau đồng hành để bước lên mà mới thành công được. Là mình đừng mà làm ảnh hưởng đến với các bạn cả. Là mình chỉ xin phép nói một tí như vậy thôi. Nhưng có một số bạn còn biết nhiều hơn mình là không cần nói nhiều. Nhưng mà có khi có một số bạn nó có tình, đấy, nó không muốn ủng hộ bạn là nó có tình làm thôi. Luật pháp là nó biết rất là rõ rồi. Đấy là mình xin phép nói như vậy là mình sẽ nói đi tí Mông. Nyob zoo, nyob zoo rau peb sawv daws na. Nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv YouTube no, uas peb tuaj ua YouTube nyob rau hauv fuab cua no yom. Peb tuaj ua hauv no, peb kuj yuav yog hais tias sib pab sib tuav tes sib rub tes thiaj yuav mus tau. Es kuv thov hais me ntsis rau Peb txoj kev sib pab uas nias đăng ký tiv taas rau ntawm peb tshooj YouTube. Peb yuav pab lwm tus los peb yuav tsum mus saib lawv li video txog 2 nas this nrab 3 nas this, 2 phút rưỡi, 3 phút, peb mam li nias tiv taas đăng ký xub rau lawv. Es peb ua li no nws thiaj li yog ib qho ncaj ncees thiab thiaj raws txoj cai yom. Ho yog peb cia li mus qhib zoj lawv tshooj YouTube, peb cia li nias kab nyuag liab liab rau lawv xwb, peb tsis saib lawv video ces YouTube yuav tsis txais yuav peb thiab yuav tsis cia peb tshwm rau lawv tshooj YouTube li. Thiab ib qho uas yog peb ua li no tsis yog peb pab lawv, yog hais tias peb tseem txo lawv xwb yom. Peb txo lawv tsis yog peb pab lawv, peb txhob ua li no ntxiv lawm, peb tseem yuav sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej. Los rau ob hnub no ces kuv tshooj YouTube nws kuj hais tias nqis lawm 200 ntau tus, tiam sis cov no tsis yog nej thim kuv, yog hauv paus YouTube muab nej cov uas nej tsis saib video thim xwb, tsis ua cas. Tiam sis thov kom txij hnub no mus lawm yav tom ntej, peb rov qab kho peb lub siab, peb rov qab kho peb tes hauj lwm, kom peb tiag pab lawv, peb pab tiag tiag los rau ntawm txoj kev ncaj ncees thiab raws txoj cai, peb mam pab. Yog peb tsis xav pab ces peb txhob pab, txhob nias qhov nyuag tiv taas ntawd zoo dua na. Ces peb yuav tsum pab lawv los rau ntawm txoj kev ncaj ncees. Peb cov uas tias ua YouTube siab siab lawv los peb yuav tsum hlub lawv cov niam qhuav pib thiab. Nej cov uas tias nej ua tau zoo zoo, nej muaj nyiaj dauj tw nqis peev ua, ua tau zoo zoo saib los nej ho hlub peb cov uas ua quav dev lees dog dig no thiab. Peb sib tuav tes thiaj yuav mus tau. Nej nto pem roob lawm los nej pab tuav peb, pab rub tes peb cov tseem nyob nram qab roob thiab. Ho yog nej tias nej nto pem roob ces nej tso siab tau, nej tsis tas yuav pab peb cov nyob nram qab roob. Yog nej ua li no ces peb haj yam ntog mus deb rau nram qab roob. Ho yog tias peb ho tuaj pab nej lawm los nej ho saib peb quav quav dev, nej tsis xav pab peb, nej tsis saib peb li video es nej ho pab nias qhov nyuag liab liab tuaj rau peb xwb los nej ua li no ces ob hnub xwb YouTube twb muab thim tag lawm. Hab nej ua li no ces tsuas yog nej tua peb, nej thawb peb rov rau nram qab roob. Nej cev tes rau peb tuav nej tag, nej ho muab peb tso kom peb haj yam ntog rov mus deb xwb. Tsis yog nej tuav peb tes, tsis yog peb tuav lawv tes, peb yuav tsum sib pab thiaj yuav mus tau. Peb thim xav rau ntawm peb tus kheej saib, yog hais tias peb cia li ib leeg peb ua peb xwb, peb puas yuav mus tau? Yog lawv ib leeg lawv ua lawv xwb puas yuav mus tau? Yuav tsum yog peb sib koom tes, sib tuav tes thiaj yuav mus tau cov phooj ywg. Peb cov hais tias ua YouTube siab siab los peb yuav tsum saib taus los cov hais tias nyuam qhuav pib ua YouTube thiab, lawv thiaj li mus tau thiab. Yog peb saib tsis taus lawv, peb lam ua lam tau lam, lawv pab peb tag los peb lam ua li no mus rau lawv, tsuav li peb mus tua lawv xwb, peb tsis yog pab lawv. Peb yuav tsum hais tias kho peb tus kheej dua na. Kuv ces kuv pab nej, kuv tsis yog tias cia li nias qhov liab liab tiv taes liab liab tuaj rau nej xwb. Kuv yeej saib nej li mus txog 3 fub, 4 fub, saib nej mus txog 3 nas this, 4 nas this, tsawg tshaj yog 2 nas this nrab es kuv thiaj li nias tuaj rau nej. Yog vim li cas thaum no kuv kees ces tej zaum ua cas đăng ký yus twb đăng ký mus rau lawv tab sis ua cas yuav tsis tshwm, yog tim qhov tias kuv pab nej ntau dhau, kuv pab nej ntau dhau, kuv đăng ký nias tiv taes rau nej ntau dhau, nej ho tsis pab tuaj kuv ces zaum no ces kuv kees ces nws tias nias tsis tshua laib lawm, tiv taes tsis tshua laib lawm. Nws kuj laib hab tab sis nws tsuas yog tias tshuav qhov tus zoo li no lawm xwb. Nws yog tshuav qhov tus zoo li no xwb, nws tsis yog tias tag nrho zoo li no, yog qhov tus zoo li no. Los thov nej zam txim pub rau kuv thiab, yog tsis tshwm los ntawm nej los nej ho sau zaj ntawv tuaj rau kuv hais tias tsis tshwm li, Yog koj pab no ces koj ho pab thim dua, koj ho nias ntxiv, yog tsis tshwm li ces koj pab tuaj kuv lawm no los tsis tshwm ces koj ho muab thim rov zoo dua phooj ywg. Nej ho sau ntawv li no tuaj rau kuv dua los kuv yeej tias mam pab nej dua, yog tsis tshwm tiag ces kuv mam thim los zoo dua. Yog nej cia li ua cia li no lossis nej saib kuv li video quav quav dev, nej ho cia li nias qhov nyuag đăng ký no tuaj rau kuv, nej ho nias tiv tav tuaj kuv, nej tsis saib kuv li video los nej ua li no tsis ua cas rau kuv, tiam sis nej tau lub meej nej ho tsis tau koob hmoov. Yog peb ua li no rau lawv peb tau lub meej pab lawv, tab sis YouTube tsis tso cai rau peb ua li ntawd ces peb kuj tsis tau koob hmoov. Peb ua YouTube siab siab lawm, yog peb ua li no ib hnub ntuj tsis pom zoo rau peb txoj kev phem uas peb ua ces peb lub kuj tuag thiab. Nws tsis yog ib qho yooj yim rau peb, peb yuav tsum sib hlub sib pab tiag tiag los rau ntawm txoj cai, peb thiaj yuav mus tau cov phooj ywg. Tau ob peb hnub no tsis yog kuv li tuag xwb, tsis yog kuv li nqis xwb, lawv kuj muaj phooj ywg coob coob li nqis ib yam thiab, tiam sis yog nqis cov tsis saib video, nqis cov lawv cia li tiv tav xwb, lawv tsis saib video. Tiam sis txij hnub no los yav tom ntej peb yuav tsum kho, peb yuav sib pab ntxiv mus, peb sib pab ntxiv mus kom txog peb txoj kev npau suav. Peb txhob ua li no ntxiv lawm. Kuv los ntsib peb li no xwb, qhov twg kuv hais tsis yog los thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv. Peb sib pab mus lawm yav tom ntej ntxiv na cov phooj ywg. Sawv daws nyob zoo.